សួស្តីមិត្តភក្តិទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងលើកឡើងអំពីប្រធានបទពាក់ព័ន្ធនឹងការធ្វើ web hosting នៅលើ ប្រព័ន្ធរដ្ឋការ Linux CentOS 6អញ្ចឹងសម្រាប់ឧទាហរណ៍ថ្ងៃនេះខ្ញុំបាន design network diagram មួយដែលមាន server មួយហើយនឹង client មួយហើយរវាង server និង client ហ្នឹងគឺស្ថិតនៅក្នុង network 2ផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងជំហានដំបូងដើម្បីយើងអាច hosting website របស់យើងយើងត្រូវការ hosting website នៅក្នុង server របស់យើងជំហានដំបូងគឺត្រូវយើងចូលទៅកាន់ Linux ប្រព័ន្ធរដ្ឋបាលការ CentOS 6របស់យើងបន្ទាប់មកជំហានដំបូងយើងត្រូវប្រកាសថាតើយើងបានទាញយកនៅ package គេហៅថា package HTTPD ហ្នឹងមករួចហើយឬនៅព្រោះតែHTTPD នេះគឺជា service មួយដែលផ្ដល់អនុញ្ញាតឲ្យយើងអាចធ្វើការ hosting នៅ website បានទេដើម្បីអាចដឹងថាតើយើងមាន package ហ្នឹងហើយឬនៅយើងអាច query មើលបានយើងអាច query មើល service ហ្នឹងបានដោយ rpm.q ដល់ query តាមមក why HTTPD អូខេអញ្ចឹងដូចខ្ញុំបានលើកឡើងរួចហើយដោយសារតែ server នេះខ្ញុំបានតម្លើងរួចរាល់ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំមិនចាំបាច់ទៅតម្លើងឡើងវិញទៀតទេប៉ុន្តែបើសិនជាអ្នកណាដែលមិនទាន់ចេះតម្លើងគឺត្រូវតម្លើងទី1គឺទៅភ្ជាប់អា CentOS 6របស់យើងទៅនឹងអ៊ីនធឺណិតយើងវាយយ៉ាំ install HTTPD ទៅមកយើងវាយ enter ទៅជាការវាអាចទាញយកអា package ហ្នឹងពីអ៊ីនធឺណិតមកបានអូខេអញ្ចឹងជំហានបន្ទាប់តើយើងត្រូវធ្វើអ្វីយើងទីជំហានបន្ទាប់យើងត្រូវបង្កើត directory ដើម្បីទុកនៅ website របស់យើងអញ្ចឹងខ្ញុំអាចបង្កើត directory mkd ខ្ញុំបង្កើត directory មួយនៅទុក website ឬនេះឈ្មោះថា www.sothavan.com okay អានេះជាទីតាំងសម្រាប់ខ្ញុំដាក់ website របស់ខ្ញុំតែម្ដង okay តមកយើង escape okayយើង enter មួយមកយើងបានបែបទីតាំងបន្ទាប់ពីយើងបង្កើត directory ដើម្បីផ្ទុកនៅ website របស់យើងរួចរាល់ហើយយើងត្រូវចូលទៅកែប្រែ main file configuration របស់ HTTPD អញ្ចឹងយើង vim ទៅចូលទៅកាន់ etc httpd conf http conf .conf អូខេតើមកយើងទៅមើលនៅឡាញចុងក្រោយបងអស់នៅឡាញទី1300នេះអញ្ចឹងនៅលើ server ជាក់ស្ដែងកន្លែងនេះគឺវាបិទមាន server មួយមកវាបិទចេះអញ្ចឹងមកន័យថាកន្លែងនេះគឺគេពីជា default គឺវា disable អញ្ចឹងយើងត្រូវបើកវាតើមកយើងត្រូវធ្វើការបង្កើត virtual host ដោយសារតែនៅក្នុង server នេះខ្ញុំធ្លាប់ hosting website ម្ដងរួចហើយអញ្ចឹងខ្ញុំមាន website មួយឈ្មោះថា www.m2g2.com អូខេអញ្ចឹងដោយសារឥឡូវខ្ញុំចង់ hosting website មួយទៀតដែលមានឈ្មោះថា www.sothavan.com អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ចាំបាច់ទៅខ្ញុំទាមទារឲ្យខ្ញុំសរសេរ script នេះឡើងវិញតែឥឡូវដោយសារតែកុំឲ្យចំណាយពេលយូរឥឡូវយើង copy script ចាស់នេះទុកហើយយើង paste ដើម្បីយើងកើតវាសួរហោះមួយថ្មីទៀតអញ្ចឹងក្នុង server នេះវាអាចយើងមិនអាចមិនចាំបាច់ថាឲ្យបានទេហ่าមិនចាំបាច់តែយើងបង្កើតតែមួយ hosting បានមក website ឯងគឺយើងអាច hosting បានច្រើន website សំខាន់ទៅលើការកំណត់ទៅលើ virtual host តែប៉ុណ្ណឹងយើងខាសមកអូខេឥឡូវយើងកំណត់ virtual host អញ្ចឹងក្នុង website នេះក្នុង server នេះមួយមាន website ដល់តែ2នោះឥឡូវខ្ញុំ hosting website ថ្មីមួយទៀតហើយឥឡូវខ្ញុំកន្លែង document root នេះគឺពាក់ព័ន្ធនឹងការកំណត់ទីតាំងរបស់ដែល website យើងស្ថិតនៅទីតាំងណាអញ្ចឹង website ខ្ញុំស្ថិតនៅ www.sothavan.com អូខេហើយកន្លែង server name នេះខ្ញុំបញ្ជាក់តិចគឺពាក់ព័ន្ធនឹងឈ្មោះដែលយើងចង់ឲ្យគេ access មកកាន់ website របស់យើងគឺ domain នឹងឯងអញ្ចឹងយើងចង់ឲ្យគេ access មកតាមរយៈ domain ឈ្មោះអីយើងកំណត់នៅលើ server name ហើយអា document root នេះគឺជាទីតាំងដែល website យើងស្ថិតនៅយើងគឺថាទីតាំងផាច់របស់ file របស់ website របស់យើងអូខេអញ្ចឹងក្រោយពីយើងកំណត់រួចរាល់ហើយយើងធ្វើការ escape អូខេយើង save ហើយនឹងចាក់ចេញបន្តមកទៀតពាក់ព័ន្ធនឹង name base ម្ដង
chứng đam bay ơi website bao dương kia xe mò tam giả chung mua bán cứ tiêm tiền dương miên ở dương cầm nó record được không điện này bao dương chứng chứng đam bay ai ở miên record nông điện này bán tìm mua dương tờ miên sửa vi thật hình mua chung mua bán chứng nhóm query mới tay nhóm miên install bán rụt hành nữ bán thế chứng miên bán nhóm miên rụt cho hỏi chứng bởi xanh dọn miên thế thưa được cái này cứ dám tới tới tầm lại bán rùa tha bởi xin gì dưới mình bán có website dưới anh bán chanh này bán test nhưng bao tạm giả chứ mua tạm giả IP cứ mình ai ra chứ mua đảm bây giờ sẽ cho một căn website bán thì chứ nơi xa tại IP mình ca bị bạc không ca chăm rồi xa lại anh biết là có ọt bán chăm nên lựa IP bỏ server dưỡng tế cứ gọi ai ra chứ mua bán bán test đảm bây ai miền domain bán tòa dương miền sở vĩ điện ép rồi điện ép tuần tìm bảo vĩ bỏ prai cứ chia sở vĩ mối để nhà đại dương anh bỏ prai vì chung mua một căn IP bàn tam giả record ok đang bay install điện ép bán dương tờ install dám install bàn cái cài mà chứ đang bay install bán dương anh ra command này đang bay tin service via internet một bàn. Và ta đã sang tại server hoặc nhầm tầm lặng rủi ro hết nhưng mà tầm lặng tiền tế non tại dương chậm này về chán chẳng những châu tư cần phải bàn chậm đoán tới chẳng vì nó không EDC nền đấy service biết muốn ném cứ pin server đang hãy ok tóm lại dương từ cập nốt listen port bao giờ này chứng port hạ bay này cái port qua điện này chứng tìm mỗi những cụm IP được bỏ loopback interface cứ local hot nơi khả năng mà sấn hay năng IP được bỏ internet can bỏ nhóm cứ mà đòi IP chứng IP bỏ server nhưng mà đòi IP rồi không phải chuyện mới chuyện gì này thấy giờ mà local query ní bản thân chia default cái đã local hot chứng những cái đã mà end event đã bay anh này nha nói group client để thật lên network xem cái đôi của ai sẽ xem một căn website của dương bản này ok lấy dương to thiết trong nội trong khăn để dương từ và cá nó cứ dồn vào chân mình website và sự tham vấn nó toàn miền dồn thì chân dương từ và cá dồn mùi màu chân cầm ru bao kế miền sáp dương hạt copy máu tại môn này dương cá dồn từ xe group nâng tầm rộng bao kế hàng lớn này ok lấy nhóm ai thêm tí cái xa thì copy mình phải thì mình search nó ok ok là ai ấn chứng nhầm ca số số nâng đài miền chú mua thà thật ra tại vì miền bánh hà khi bọn tích em xông lục chào lắng nhưng sẽ xe lắng một nhầm đó ở đây thế xông copy số nhầm đó tiếp ok bán thì lợi nhuận cầm nọt số bao nhóm chúng số bọc nhóm nhóm bậc cao số thay số tài khoản .com ok nhé nó chỉ số bọc nhóm chẳng hay và có bây giờ ba bậc cao số nó dương trơ bậc cao forward chẳng forward nó minity bad mic chẳng đi lại cái chai trên chỉ vì forward nó reverse forward bên này tha p để kê access một căn website của dương tạm giả chung viên đường thưa ca point để căn ip để thật nó không record bảo vệ chẳng bây giờ dương miền forward thì hay hay mũi tiếp cứ reverse reverse cứ bẹp con nâng về đại kia à xe và chạy một bánh cứ à xe một căn IP cứ viên point cho căn chung mua nâng và đây nó không ca thua web hosting mình 300 riêng thua reverse có vì ai thua miền là cả đại học hiện đấy đấy chứ người chung buôn ít những từ đại chung mua forward file vào dưỡng số thảo bán .com đi chứ rồi bị kẹp bạc số này nhưng tôi kẹp bạc forward dồn tiền thì là nhóm cả số rủi ro hỏi chúng một page bao viết từ master để sang tại nick chia sực primary đi DNS server ok set quit mà ok tao bây giờ tập cả số nực nóng quá name chân
nhóm mơ tí tăng vì muốn mình forward số dot âm thu chi thu dot com rồi rồi hỏi chứ là nhóm tập cắt forward số mới chết cái nào tập cắt forward số thế cứ up việc đặc biệt việc xua tập cắt chúng muốn cứ việc mình record để chứ nhóm ăn cho tập mưa à forward chắc bắt kê bán nè dot âm thu chi thu dot com thế sao chi viên ca tập xe tập tải nhóm nhóm xong copy làm với nhóm thử cả bỏ sai làm quên tích lại nữa ok là chứ nhầm bắt đầu xôn thầm mấy đã đi phục vật xôn thầm mấy mua sở thả văn dot com được nóng và nóng ném hay phục vật dot sở thả văn dot com cứ chia cái lại tục record bỏ nhầm ok chứ nhầm bắt đầu ha ok chứ nhầm bắt đầu là ai ấn chúng tìm mũi của dương trâu tai ta sẽ trâu tam format bỏ viết đầy nhóm bán copy màu muốn nó là vì khoa tích chân đồ lá thì ở này time to live giả phế đi cầm nọt màu máu chân là đi SOA ní cứ bẹp quân cái hai ta start or start of austerity cái nẹp đó sất đạo dự nẹ server nóng ca cầm nọt nóng ca xe cho một căn website chứ chứng trong này cái lại server one ấy cứ mua hostname bỏ server bỏ dương chứng dương mềm cái lại này mềm chết tại dương đại thế cứ sai thì dương mới lừa hostname bỏ dương này nên lừa tiền tăng hàng người này cho nên là hostname với mua ấy dương thời đại hostname với server hostname bỏ server với mua ấy cứ từ đại mua năng cho nên là đại tam khó cứ vì ai sai rồi vì mình ai để tham vì mình ai prapra ban thì điền đấy nè chứng lý tại sao nhưng cũng là tha số tha văn dot com là nhưng đồ mà số tha văn dot com vậy nhé hostname giống cứ server one này dương mười thằng lớn này chứng root at server one chỉ hostname là bỏ server bằng nhóm chỉ mua bỏ server nhóm chứng root cứ chia owner là bỏ web là bỏ server bỏ nhóm chứng lại nhưng cài mà đã mua website dương mình mà ok số tha văn dot com ok cho nên dương cái tay ra cái lại mà chùm nguồn đi sao đi chưa record ở đây đi dot com ok chứng mà đây ta server 1 nè dương thời cầm nó record ok nè chứng mà đây là server 1 cứ dương bia về đây kia xem một căn server 1 cứ IP bỏ server 1 cứ mùi bỏ cái pin bỏ hồng 7.1.2 nè chúng đam bay cùng mọi user có client có bị bạn không cả xe và thử ca bơm sơn chỉ có xe một website của những cái tìm tiền có bài tiện server one dot sathavan dot com trên kia tôi tới kia mình từ bình dùng pra mua hostname để cái trang pra w w chứ như ai bật recon thế đã w w w bay đòn nó biết mà nâng ip bỏ server chứ ai bật recon ban chỉ ra nó thả lấy những ai về được kia xe một tăng mua nè w w dot sathavan dot com chúng nhầm một record một chiếc ở việc point một cắn server bao giờ này mình lại thêm là các pin và không phải chỉ mua chỉ về ok nhà đi chơi record cặp thoi của mọi miền phía trên lõm về đây về point một cắn một sai như escape trả tránh xe không á cho mấy những thứ ca run service bao giờ nhé service name attpd restart ok rồi rồi hãy chứng vô mò dương mò nem á start dương mò start sẽ bị bỏ điện em ok chứng vô bỏ restart ok đi tầm nào cài hãy chấm nói mới tiếp đây nhóm ở toàn ban phải chạy cứ tiếp quan website bao dương chứng nhớ lấy thì nhóm mình xem for website mua để nhóm ban được xe tốc rồi rồi hãy chứng nhóm ai copy website để nhóm vừa nắng cho đạn tí tăng này nhóm ban cầm nọt để lừa document rồi nhưng dùng vô một hai món mình đã hỏi sự tham quan đấy sự tham quan dot com đi mua w nè w w dot sự tham quan dot com nè chứ như một hai không năng máu website để nhầm tờ xe hỏi nó chứ mà dùng mình website thì hỏi ai hai không tin tăng được bán hay khi ai xem mà tin website được bán này chứ thì hỏi nhầm start service mà đón tiếp của mọi đảm bảo update để tập bài được nhầm bán cầm nọ mà nhé chứng service
ATTPD restart ណា ដើម្បី ឲ្យ វា ធ្វើ ការ update database ដែល យើង បាន copy file website ហ្នឹង យក ទៅ ចូល ក្នុង អា directory ដែល យើង កំណត់ នៅ លើ document root ok អញ្ចឹង យើង start service ម្ដង ទៀត បោះ DNS name restart ok ឃើញ ថា ដំណើរ ការ រួច រាល់ អស់ ហើយ អញ្ចឹង យើង អាច ចូល ទៅ កាន់ bởi vì này tiền tiền dùng bật firewall đảm bảo cà phê của mọi miền bảy ha chứ dùng phải low port robot đi này ATTPD chứ port vi miền phí cứ port 80 nâng port buôn nội sản bảy cứ đã ATTP nâng ATTPS sự sạch chùa này chứ dùng tiền tiền thấy chứ dùng là low về màu đây là sang thua rồi đó hay hay dùng bật firewall service IP table sale mà tập anh bật biến sẵn này của mọi người cho nên sao thì phải bỏ đi mà bật rồi đó hay hay chỉ sẽ xe Linux xe Linux những cái việc protect cái thằng này dừng ở bật việc tế về để khai ăn quả xe một căn website với những cái việc filter bật mỏng chứ dừng ở đại bạc bàn để chứ dừng thật bật biến đấy chúng đã bây giờ sẽ nhung chập đám tè từ lời bẹt tay cho từ căn browser đó mà nhung bay www.sothavan.com ok ta mới cho lót chúng dùng rung chạm thì chứ chúng lời lừa thì họ nhung ban nhung miên công chúng ta lại ăn mới đặt thật là không network pi chật mùi này pi chật sâu này chứ không nằm bón đi nhưng mà configuration ai router tầng pi nó score này rồi rồi hỏi chứ nhầm cho ai khỏe nó là xem một căn website để chia server bằng nhầm là thật là không network hàng này mình chứ nhầm cho căn Windows 7 bao nhóm mà nhầm bật cháu đi sàn test mùi điện này thầm mấy chứ tìm mùi đam bay ní những thử đăng tha ta là viên server nâng khỏe anh dưới tệ tôn thì ban được ọt những pin được căn rồi gặp bí rồi học vậy chạy mua chạy pì nè chứ mà đây thà server đang khai ấn để toàn hiện bàn lấy những test sản web bài website rồi bỏ hàng nhóm để bán hosting lên lừa send app bao nhóm ok nếu bị phong tả thưa ca bị khoe tài can web server bao nhiêu người lấy bị phong tổng nào ca rong chạm thì thế ok, là cái chụp chơi hỏi những khi nhà dương thật là không client đi vì ai sẽ tập can website mới để bot server thật là không network mới xem cái này đấy test xong bị chạy cái lại nhìn tích vì ai tên là miền bảnh hà bởi thân gì dương ở đây sẽ bán bị ai mau pi đi nè chứ dương ai mong tụt nó mới lại nhẹ đi chứ bây giờ dương cầm nó ai thì cứ dương thử để cầm nó ở trong trời nè cái nào ở trong trời thế có dương ở đây sẽ tập can website của dương này thì mỗi cứ IP nè IP bỏ dưỡng cứ đặt ở thân không đẹp vật nắng khi rồi cao phí rồi không phải chạy cao một buồn chẳng xăm nét mắt là xì nè hay gạch vé cứ dưng mà mưa lơ lơ rụt chạy đáy chẳng client nè có ai chênh được bạn này có ai sẽ chênh được căn network hàng cái tạm dạy interface nè phát xôn xa xôn nè chẳng mà rồi cao phí rồi không phải chạy phí chạy mối chỉ gạch vé rồi bỏ client one server có đôi khi chẳng có ai và tua dò ta nè thằng đóng phí network hàng cái tạm dạy gateway bọc quát cư mà rồi cài phí mà rồi không bấy chạy mùi chạy mùi nè chẳng ca cầm nót gateway cư sầm khăn là bây bà sân dịch dương cầm nót gateway khó cư viên mình ai đó play chân từ tệ tôn network hàng cài bàn thì hay mùi tiết cư kẹp bọn đằng DNS server chẳng DNS server đã khác cư dương tôi đăng thẳng DNS server dương mình IP màn chẳng đời xa tại DNS server dương thân là không server ni server ni đã tua chìa DNS server bỏ dương chứng sầm đáp p để cầm nó DNS server ai khai ăn mua mới cứ từ đại IP box server này vô tại như bây giờ dương đã DNS server ban trăm trăm tế p để bia từ xua DNS cứ bị score DNS tế chứng DNS ai bỏ ra vì mua tại IP ai ai khai ăn quạt score hay có còn ai sẽ tới căn website được bạn này chứng càng nghe bao nhiêu chọc tận đấy thì chia website là bao nhiêu nằm bay testing ok
บ่าโอเคขอบคุณจังการงานนี้คือจบขอบคุณ